bizleri etkileyen sanatçılarımız tabii ki var. Ama sesleriyle, onları hiç görmesek de sesleriyle öyle bir canımıza, hayatımıza, ruhumuza işliyorlar ki gerek sabah gerek akşam yaptıkları programlarla ülkenin gündemini, keyfimizi, huzurumuzu, eğlencemizi veriyorlar. Benim için hepsi çok kıymetli ama çok kıymetli bir adamı sahneye davet edeceğim. Adam gibi adam diyorum onun için. Bak ben hiç konuşturmuyor Doğancan. Belki benim de iki lafım var. Tabii ki. Ekle, lütfen ekle. Yani onun için söyleyeceğim çok şey var aslında. Yılın en iyi radyo programı. Doğan Canlı Yayın, Süper FM. Doğan. Hoş geldin. Şimdi belki Kaldı böyle. çoğunuz tanıyorsunuz onu görüntü olarak ama sesi duyduğunuzda zaten hepiniz tanıyacaksınız. Hayır, siz öyle bir girdiniz ki Şenol Bey herhalde ben değilim dedim başta. Çünkü bu kadar övgüye layık mıyım? Aşk Allah olsun, razı az olsun. bile. Teşekkür ederim, sağ olun. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Çok mutlu oluyor insan tabii böyle ödüllerle mükafatlandırıldığında. Çünkü biz beğeniye tabi bir iş yapıyoruz. Aslında bütün sektörlerde öyle ama bizi seven olmazsa biz ekmek yiyemeyiz. O yüzden çok mutluyum ki yani sabah kuşağında çok dinlenen bir program sunucusuyum ve böyle güzel gecelerde de ödül alınca haliyle daha da büyük motivasyon oluyor. Çok teşekkür ediyorum hem sizlere hem de geceyi organize edenlere. Sağ olun. Öncelikle hemen takdim edeyim. Evet Doğancan ama seni İlker uğurlamayacağız. bana dedi ki, sevgili İlker Bekar, ne olursun dedi, Doğancan'ı konuşturur musun? Adamın sanatı zaten konuşmak. Ama şimdi buraya kadar teşekkür ettim. Bundan sonrası ekstraya giriyor. İlker Bey, İBAN bilgilerimi yollayayım size TR diye başlayan. Bu arada ben sabahları Süper FM'de 7 ile 10 arası yayın yapıyorum ama sesimi bir de Show TV'de yayınlanan Gelin Evi programının dış sesi olarak da bilirsiniz. Evet. Oo Özlem Hanım eviniz ne güzel diye orada biraz daha farklı konuşuyorum TV. Tatmin ettim İlker Bey. Yeter mi bu kadar? Çok teşekkür ediyorum. Doğancan seni uğurlamıyoruz çünkü bir ödülümüz var. Onu senin takdim Evet. etmeni rica edeceğim. Evet. Evet sırada bunu da benim